je mišić? Di je Mišo? Di je mišić, Ira? Apaća ga. Apaća mišića. Apaća mišića. Di je? Di je mi? Nisi ga valjda ubila. Tamo je iza tebe. Ira, pusti ga! Dirala si ga u usta! Nećeš me više ljubiti. Fuj! Fuj! Ira, kakav si ti to pas? Jesi ti pas ili mačka? Joj, ubila si ga, Ira, fuj!